Dalam usia muda, beliau sudah menghafal Al-Quran. Beliau juga merupakan orang yang kokoh imannya dan tegas dalam menjalankan hukum-hukum syariat Islam. Hal ini beliau buktikan ketika beliau akan belajar fikih. Beliau menerima ilmu fikih tersebut apa adanya. Apa adanya ini maksudnya tidak mencari celah atau tidak mencari kemudahan dalam melakukan ibadah maupun syariat-syariat, tidak seperti orang-orang pada zaman beliau yang mencari kemudahan dalam menjalankan syariat atau mencari celah. Beliau menerima ilmu fikih maupun belajar ilmu fikih dengan apa adanya. Selain belajar ilmu fikih, beliau juga belajar tentang ilmu hadis. Berbeda dengan ilmu fikih, beliau ketika akan belajar ilmu hadis, beliau mempersiapkan diri beliau dengan sebaik-baiknya. Seperti beliau ketika mau belajar hadis, beliau mandi, kemudian memakai pakaian yang bagus, memakai parfum, minyak wangi, dan memakai sorban. Kemudian beliau duduk dalam suatu majelis dan mendengarkan dengan baik. Beliau juga melakukan hal tersebut ketika beliau mempelajari sebuah kitab hadis. Meskipun begitu, beliau tetap menghormati ilmu fikih, karena meskipun ilmu fikih itu berasal dari ilmu hadis, tetapi beliau tetap mengutamakan fikih terlebih dahulu, kemudian hadis. Karena pada zaman itu, ketika beliau akan mendapatkan ilmu hadis, beliau sangat selektif. Artinya beliau hanya mengambil hadis dari orang-orang yang beliau pilih atau beliau percayai bahwa hadis yang mereka riwayatkan adalah hadis yang benar-benar sahih dan hadis tersebut benar-benar berasal atau bersumber dari Rasul. Dalam mengajukan syarat-syarat beliau untuk memilih guru dalam belajar ilmu hadis, beliau mengajukan beberapa syarat seperti yang pertama, keluasan ilmu agamanya, terutama dalam bidang ulumul hadis. Yang kedua, keluasan ilmu fikihnya. Yang ketiga, keluasan dalam periwayatannya. Anas bin Malik merupakan orang yang sangat tawadhu terhadap guru-guru beliau. Dalam suatu periwayatan, beliau digolongkan sebagai orang yang sangat menghormati guru-gurunya. Ketika beliau akan memasuki kota Madinah, beliau enggan untuk menaiki unta beliau. Tetapi beliau menggandeng unta beliau, maksud saya menarik unta beliau, karena beliau menghormati tanah di mana Nabi dikuburkan. Adapun latar belakang penulisan kitab Al-Muwatta. Kitab ini dilatar belakangi karena permintaan Khalifah Bani Abbas Al-Mansur yang datang menemui Imam Malik bin Anas pada musim haji. Dan beliau bertanya tentang masalah keilmuan baik fikih dan maupun hadis. Kemudian Khalifah Al-Mansur meminta kepada beliau untuk mengumpulkan dan membukukan atau mengkodifikasi semua ilmu dan hadis yang Imam Malik bin Anas ketahui.
dalam sebuah kitab untuk dijadikan satu-satunya sumber hukum atau konun yang harus dipatuhi dan ditaati oleh umat Islam. Malik ibnu Anas tidak bisa memenuhi permintaan tersebut karena para ulama lain telah mengumpulkan dan meneliti banyak sekali ilmu dan hadis yang tersebar di seluruh penjuru daerah. Oleh sebab itu, Imam Malik bin Anas menolak permintaan Al-Mansur dan menjadikan kitab yang beliau karang menjadi kitab Al-Muwatta. Sistematika penulisan Al-Muwatta. Penulisan Al-Muwatta yang digunakan oleh Imam Malik bin Anas adalah pada masing-masing bab didahului oleh hadis yang sahih, kemudian di bawahnya ada acar-acar atau pendapat yang diungkapkan oleh para sahabat dan tabi'in yang kebanyakan berasal dari kota Madinah. Kemudian juga dimasukkan perilaku atau keputusan yang sudah disepakati oleh para ulama yang berada di Madinah. Dalam kitab Al-Muwatta tidak semua hadis termasuk hadis yang sahih. Ada juga hadis yang hanya dijelaskan secara maknawiyah, tidak semua secara lafzi. Para ulama berbeda pendapat tentang jumlah hadis yang ada dalam kitab Al-Muwatta. Menurut Ibnu Al-Habbab, Malik bin Anas meriwayatkan hadis sebanyak 100.000 dan terkumpul di dalam kitab Al-Muwatta hanya berjumlah 10.000 hadis saja. Namun ada juga yang berpendapat, yaitu Al-Qiya Al-Hirasyi mengatakan bahwa hadis yang terdapat dalam Al-Muwatta hanya berjumlah 9.000 hadis saja. Namun setelah dipilih-pilih, jumlahnya adalah 700 hadis. Menurut pendapat lain, yaitu Abu Bakar Al-Abari menjelaskan secara terperinci bahwa dalam kitab Al-Muwatta berjumlah 1720 hadis dengan rincian sebagai berikut. Kitab Musnad hadis Al-Musnad berjumlah 600 hadis. Hadis yang bersifat yang mempunyai mursal atau hadis yang terputus berjumlah 222 hadis. Serta hadis yang mauquf berjumlah 613 hadis. Kemudian Al-Ghafiqi berkata bahwa jumlah hadis dalam kitab Al-Muwatta ada 666 hadis. Ahmad bin Sholeh mengatakan bahwa jumlah hadis Al-Muwatta ada 2000 hadis dan hadis yang diulang-ulang berjumlah 2042 hadis. Adapun tokoh-tokoh yang meriwayatkan Al-Muwatta Malik bin Anas adalah sebagai berikut. Di kota Madinah ada
Mu'in ibnu Isa al-Qazzaz, kemudian Abdullah ibnu Maslamah bin Qanab. Assalamualaikum. Dari kota Mekah ada Yahya ibnu Qaza'ah dan Imam Syafi'i. Imam Syafi'i ini menghafalkan kitab Al-Muwatta di Mekah. Kemudian dari Mesir ada Abdullah ibnu Wahab, kemudian Abdurrahman Al-Qasim dan Abdullah bin Abdil Hakim. Demikian yang dapat saya sampaikan, kurang lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Davi Naufal Abdillah Nafis dari jurusan Ilmu Hadis 2A. NIM 1263122011010. Kali ini saya akan membahas tentang kitab Al-Muwatta yang dikarang oleh Imam Malik ibnu Anas ibnu Malik. Beliau merupakan golongan tabi'ut tabi'in. Beliau lahir pada tahun 93 Hijriah di kota Madinah.